Ā, kua tau te kaiārahi o te rōpū act a David Seymour ki te hana o te maute i tana whākitanga i te nama i whakaritea mō te Māori kia pūwerotia rātou ki runga ake i tana whārangi tīhau. I īmērahia tērā nama muna ki ngā whānau Māori anahe hei āki i a rātou kia pūwerotia ki ngā wāhi wero ki Tāmaki Makaurau. Engari hei tā Seymour he momo aukati tēnei i iwi kē atu me tana whakapae kei te wāwāhi te kāwanatanga i ōna iwi rerekē. For the government to start categorising and identifying people purely based on race rather than need is an enormous mistake. It is divisive, it infantilises some New Zealanders and infuriates the rest, and we believe that such an initiative can only lead New Zealand to a worse place in the long term. He kaupapa e whakahaeretia nei e te whānau o Waipareira. Mō te roanga ake o ēnei ōnā kōrero kua hono mai te kaiārahi takirua o te rōpū tōrangapū Māori a Rāwiri Waititi, kei taku tuakana tēnā koe. Kia ora rā. Nā Rāwiri i kitea tō takariri ki runga kōtui pāpori mō te whakaputanga o David Seymour i te nama muna nei, ā, mō kia pūwerotia wēnei o ngā Māori ki roto o Tāmaki Makaurau. Tēnā, homai ō whakaaro. Wow, ko te mate kē, ā, ahakoa he whakapapa tō, tō David Seymour, tana whakapapa Pākehā ko David Seymour, tana whakapapa pā, ā, Māori ko David Sealess. E koina hoki te mate o tēnei tūmomo tangata. He kūpapa, ko tōna aronga mō ana kaipōti kakiwhero, koia hoki te whakaputanga o ana kōrero ki runga i a Twitter i tēnei, i tēnei rā, arā, ki te, te, te whakamōrikarika anō hoki, te whakaparahako i ngā āhuatanga e whai kaha nei tātou, te iwi Māori, ki te whakanana anō hoki ki te whakangāwari i te, i te ārai urutā mō ngā tātou te iwi Māori, nō te mea kei raro tonu tātou e putu ana mō te hunga kua āraitia. Nō reira, koia hoki tō mātou hiahia kia whakaritea tētahi waiho kia whai pānga anō hoki tātou, engari nā ngā mahi o David, David Sealess, nāna hoki e, ko whakaparahako, ko mōrikarika nei tērā atu āhuatanga i tēnei rā. Rāwiri, ko te tohe a Seymour i tēnei wā, he momo wāwāhi tēnei i ngā iwi rerekē. E whakaae ana koe? Well, koia hoki tana mahi ngā wā katoa. Ko tō mātou e hāngai tō ana ki ngā, ki ngā āhuatanga e waihotia o tātou mātua tīpuna i roto i te Tiriti o Waitangi. Arā, ko tāna, mō tāna pānuitanga i te Tiriti o Waitangi, ko tāna hiahia kei raro, kei, kia putu, putu anō hoki ko te Māori ki raro, Ara ko tauiwi kei runga, me ōna whakahaere tikanga katoa. Nō reira ko te kāwanatanga tonu tēnei e, e ngau pēhi nei i a tātou, and koia hoki te, te mahi a ngā tangata pēnei anō i a, i a David Seymour me tana pāti ake, a Nāhinara, a act, ko koina hoki tō rātou hiahia, uh, kia takahi anō tonu tātou uh, i runga i ngā āhuatanga a te kāwanatanga. Nā, e mōhio nei tāua ko te kaupapa o tēnei, ā, ko te ito o tēnei kaupapa, ā, kia kitea te nui o Ngāi Māori e whai, ā, wero ana, e whai rongoā ana, ā, nō reira, me pēhea tātou e āki i, i te iwi Māori kia whai i wēnei rongoā i te mea e, kua kī nei koe, ā, kei raro kē tātou e putu ana. Kei roto tonu tātou e putu ana. He, he maha ngā, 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 ngā whakahaere no te, e, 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 e whakaputaina wē tērā atu āhuatangi waenganui i a tātou. Tuatahi, ā, ki te titiro tātou ki runga i te pouaka whakaata, ko tauiwi noho, nā, ko Pākehā noho te mea e kōrero nei ki a, ki a Ngāi tātou te iwi Māori. Ā, nō reira kei te āhua raruraru kē te iwi, te tiro atu ki runga i te pouaka whakaata me te Pākehā e kōrero nei, ā, he aha te rongoā mā tātou. Kei hea tātou? Kei hea wā tātou kanohi? Kei hea tō tātou reo e kīia nei? Anei e hika mā, anei te oranga mā tātou. Tuatahi. Tuarua, ko ngā whakaputanga o te Manatū Hauora, kāre e tae ki, ki a Ngāi Tātou, kāre e tae ki ō tātou rangatira Māori, kia tare anō hoki te whakamāori atu ki ō tātou hunga kei roto i ō tātou wā kāinga. Ā, ko tauiwi tonu, ko Pākehā tonu e kōrero nei. Tuatoru, ko ngā rawa katoa, kāre Kāre e taka mai ki a, ki ngā hāpori Māori, ki ngā, ki ngā, ki ngā hauora Māori, kei te taka tonu te nui o te pūtea ki ngā hauora Pākehā. Nō reira, koia hoki te take kei te, kei, kei te tōmuri tonu tātou, engari kei te whakaaro tonu tātou me pēhea rā te piki haere i te hunga Māori e ārai nei, e rongoa, e, e whiwhi nei i te, i te ngira rongoa nei, ā, kia, kia haumaru anō hoki tātou. ki wā tātou wae kāinga, kia tare anō ki tātou te haumaru i ō tātou pakeke me ō tātou tamariki mokopuna, ngā taonga nui o te, o te iwi. Nō reira, āe, he maha ngā, he maha ngā, ngā waewae o te wheke, engari, ā, kei te rapa tonu tātou i te huarahi pai mā tātou, ā, hei ngā rā e haere ake nei. Ka pai wērā kōrero rangatira wērā kōrero kei taku uri, ā, ko te tumanako, ā, e noho haumaru ana koe ki tērā pito, ā, ki roto o Whangaparāoa Maitawhiti. Tēnā koe.